Salut les renards, c'est Foxpy et bienvenue dans ce 45e épisode de la playlist Algorithme en Python. Dans cet épisode, on va voir comment enlever les doublons dans une liste. Alors une liste à doublons, c'est quoi? Bon, c'est très simple à comprendre. On veut enlever tous les éléments qui se répètent dans une liste. Vous voyez ici que le 1 se répète plusieurs fois, le 2 se répète plusieurs fois, le 3 également, le 4 et le 5 également. Donc, comment on va faire? On va faire avec deux méthodes. Une méthode où on s'en fiche de l'ordre dans lequel les éléments sont dans la liste, et une méthode qui prendra en compte leur ordre. Alors, codons la première méthode, je vais l'appeler noOrderDoublon. Donc une petite méthode en franglais qui va prendre en paramètre une liste, et celle-ci ne contiendra qu'une ligne, liste de set de notre liste. Alors comment ça fonctionne? Un set en Python, c'est un objet qui ne peut pas contenir de doublons. C'est comme une liste mais sans doublons. Donc ce que l'on fait, c'est qu'on caste notre liste en set, et là, dans notre liste, ça va enlever tous les doublons. Et ensuite, on recaste notre set en liste, et donc là, si jamais la liste ici, je l'amenais là et que je lui appliquais la méthode noOrderDoublon, donc noOrderDoublon, eh bien on voit que ça devient 1, 2, 3, 4, 5, tous les doublons ont disparu. Alors là, on a eu de la chance, ça restait dans l'ordre, mais des fois, durant le processus, ça ne reste pas dans l'ordre. À présent, on va coder la deuxième méthode dont je vous ai parlé, celle-ci s'appellera doublon, donc je vais supprimer ça et je vais la définir ici, doublon, qui prend en paramètre une liste. Alors, en tout début de méthode, je vais instancier une liste qui s'appelle liste sans doublon, qui sera vide au tout début, et puis je vais tout simplement parcourir ma liste. Donc pour ça, je vais utiliser une boucle for element in list, et là on va mettre une structure conditionnelle. Si l'élément n'est pas présent dans liste sans doublon, on l'ajoute à liste sans doublon. Donc if not element in list sans doublon, liste sans doublon.append, et là on ajoute l'élément. À présent, ce qu'il y a codé dans la boucle c'est terminé, on peut faire un return et on va renvoyer notre liste sans doublon. Alors là ici on a déjà une liste avec des doublons et la méthode qui peut y faire appel, donc on va retester, j'exécute, et vous voyez ça renvoie le même résultat, 1, 2, 3, 4, 5, on a bel et bien renvoyé une liste dont ont été supprimés tous les doublons.